Kantsi-ke imali labo-ke labadlala igaluva ezingeni lelisetulu labatayidlalela ngaphansi kwendzebe yegaluva i-Kings Cup 350,350 emalangeni, 350,000 emalangeni. Lokho kuvakele ngemhlonishwa ndvunankhulu nakusukunyiswa lendzebe ngalokusemtsetfweni. Sinembiko. Nakasukumisa ngalokusemtsetfweni indzebe yegaluva i-Kings Cup yalonyaka, umhlonishwa ndvunankhulu uchazile kutsi luhlelo lwalendzebe lutawucala mhla tinge-31 kuyo lenyanga lesetulu kulabo labadlala igaluva ezingeni lelisetulu labayingcenye ye-Big Easy Tour kanye ne-Sunshine Tour, lapho batawudlala imigodzi lenge-54, bese kuthi umcimbi lomkhulu lapho silo inkosi Mswati wesitsatfu sitawushaya igaluva utawuba mhla 2 enyangeni yoNyoni, lapho itabe isingethwe tinkampani letisekele lendzebe. Kantsi mhla 3 kutaba lilanga lalabo labadlala ezingeni lelisetulu, kulandzele lidina. Ndvunankhulu utsi babheke kutsi labo labatawungenela lendzebe labaningi batawuchamuka emaveni langephansi kwesifundza seSADC, kanye-ke nalabatawuphuma eMiddle East, kanjalo nalabaphuma kuso sonke isifundza se-Afrika. Utsi babheke badlali begaluva lababalelwa 400, kantsi uphindze wachaza nangetimali letitawudlalelwa ngulabo labatawungenela lendzebe. In all, we expect around 400 golfers, professionals and amateurs, for the golf tournament. The prize money for which the professional golfers will compete is 350,000 emalangeni, which reflects a dramatic increase of 150,000 emalangeni from the 2015 tournament. There will be many spectators at the event, and it will also be televised live through SuperSport. The King's Cup, as a brand, has been significantly enhanced by the donation and by Royal Command to three Swazi charitable organizations, Cheshire Homes, Hospice at Home, and Swaziland Red Cross. The King's Cup is the brainchild of His Majesty in his wish to not only promote Swaziland as a tourist destination, but also to raise funds to support worthy charities. Ndvunankhulu ubonge tonke tinkampani letisekele lendzebe ngetimali iminyaka yonke, lekuyiSwazi MTN, SPTC, Nedbank kanye neSun International. Wemukela naleto letingenile lonyaka kutowusekela nato, letifaka inkampani yemshwalense, inkampani yemagesi kanye naBuycash. Lobikako etindzabeni teSwazi TV nguSibusiso Ngubane, eZulwini.